Baaux nzung yiem 260 oc, Longx-Nzung Sou. Mbuo maengc Ging-Sou ih hnoi yiem Lugaa Sou da'2 zaang da'1 yiemc lorz 17 yiemc oc. Ninh mbuox mbuo, wuov zanc Caesar Augustus oc, mienh waac naaic gorngv naaiv bieqc oc, hungh njiec dingc hatc Lomaa ziouc dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ke^li^ni^atc zoux hungh, gunv Sili Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv-mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangx Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv kuonx oc. Laengz zingh oc, ih hnoi mbuo mangc nyei, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbenc ziangx mbuo sienx-fim zuov jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu fioc naaiv Christmas naaiv, ninh duqv zipv ninh bieqc yiem mbuo nyei maengc oc. Zingh nyeic longx haic yiem mbuo nyei maengc. Christmas naaiv oc, Christmas naaiv, mbuo hnamv daaih buatc longx haic nyei hnoi bun taux mbuo. Maaih ziangh hoc jiex daaih gorngv mbuo nyei maengc zuqc hiuv gorngv Christmas season naaiv, buangh zuqc norm ziangh hoc mbuo zinh nyaanh naaic zoqc ziangh hoc, haiz zinh nyaanh daaih mv taux ziangh hoc bun mbuo oix maaiz korngx kuanx bun mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei muoz-doic fai mbuo domh mienh fai oc, zuqc hiuv taux norm ziangh hoc. Mv baac Christmas naaic, mv gunv hnangv haaix nor yaac longx haic nyei hnoi. Se gorngv mbuo koi poux koi zoux saeng-eix mienh oc, mbuo maaih saeng-eix mienh, maaih business nyei mienh oc, yaac longx bun mbuo weic zuqc norm hnoi mbuo hnamv daaih, oh, Christmas nyei business longx aqv, weic zuqc mienh daaih maaiz ga'naaiv aqv. Daaih maaiz ga'naaiv, yie duqv maaic ga'naaiv aqv oc, nyei business longx aqv. Fai, oh, taux norm hnoi longx aqv, nyei domh mienh mbenc ziangx maaiz haaix nyungc bun yie lorqc, yie duqv haaix nyungc aqv. Yie dungx jiex daaih yie bieqc taux 12 hlaax naaiv, Christmas da'faanh naaiv, nyei domh mienh dungx jiex daaih yie normh hoz, yie mv muangx waac baac when it hit December oc, bieqc December naaiv yie siang-horngh aqv, yie muangx ninh mbuo waac aqv. Nyei normh mv hoz, nyei normh bieqc mi'aqv. Ninh mbuo gorngv yie zoux aqv, weic zuqc yie duqv present oc, yie duqv zingh nyeic yiem naaiv Christmas oc. Mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo hnamv gunv mbuo maaic zoux heix, zoux saeng-eix mienh fai, mbuo ganh yiem biauv mienh fai, mbuo zoux gong mienh fai, yietc zungv duqv taux norm hnoi, oh, Christmas, mbuo mv zuqc zoux gong aqv. 2 day extra mv zuqc zoux gong, Christmas Eve fai Christmas Day mbuo mv zuqc zoux gong oc. Naaiv mbuo hnamv taux naaiv mbuo gorngv, oh, Christmas aqv, dongh norm hnoi yie duqv buatc nyei domh mienh loh, yie mingh nziaauc domh mienh loh. Fai norm hnoi nyei fu'jueiv nzuonx, yie duqv buatc nyei fu'jueiv loh, yie duqv nziaauc nyei fu'jueiv loh. Oh, fai norm hnoi Christmas aqv, yie duqv caux nyei fu'jueiv gorngv waac loh. Either ninh mbuo call yie fai yie call ninh mbuo fai oc, yie duqv caux ninh mbuo gorngv waac loh. Sometimes mbuo fu'jueiv, mbuo ziangh hoc fu'jueiv naaic mbuo hnamv gorngv Christmas, Christmas mbuo hnamv taux nyei fu'jueiv. Christmas, Santa Claus birthday oc, ninh nyei birthday ninh dorh present daaih bun mbuo loh oc. Maaih deix baav mbuo bieqc hnyouv nor. Mv baac Christmas naaiv is more than that oc. Gauh camv jiex naaic. Gauh camv jiex mbuo duqv korngx kuanx zingh nyeic present yiem mbuo nyei tree. Gauh camv jiex mbuo duqv norm day off. Gauh camv jiex mbuo duqv norm hnoi naaiv yie duqv nyei hmuangv doic nzuonx zunv loh, yie duqv maaih Christmas yiem nyei biauv aqv oc. Duqv celebrate Christmas nyei biauv. Gauh camv jiex naaiv. In 3 day oc, maaih buo hnoi hnangv lauh, mbuo duqv celebrate Christmas aqv. Christmas naaic hnyouv, celebrate Christmas naaic hnyouv. Celebrate Christmas naaic celebrate the birth of our Lord Jesus Christ here on earth oc. Hnangv ih hnyangx mbuo nzung hoc dauh naaic, Christmas naaic hnyouv. Christmas naaic mbuo Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Christmas naaic mbuo Ziouv Yesu ninh laamz njiec naaiv baamh gen bueix jienv yiem maaz-zoh gu'nyuoz. Naaiv se Christmas. Christmas oc. So the birth of Jesus is where everything started oc. So Christmas naaiv, Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen, ninh njiec naaiv baamh gen, ninh bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz naaiv, nyungc-nyungc jiez gorn yiem norm hnoi. Hnangv nor gorngv nyungc-nyungc jiez gorn yiem norm hnoi, it is where his death on the cross and his resurrection has started from. Dongh Christmas norm hnoi naaiv ninh bueix jienv maaz-zoh naaiv, ninh cuotv seix naaiv, ninh laamz njiec naaiv baamh gen naaiv, dongh norm hnoi naaiv yiem naaiv jiez gorn, dongh ninh cuotv seix daaih, ninh nyei qaqv, ninh hingh jiex daic qaqv yiem norm hnoi jiez gorn mingh aqv. Ninh hingh jiex daic qaqv, ninh zuqc daic ziex longc jaax. Mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh. Mbuo dauh dauh gorngv hiuv duqv gorngv hnamv naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. We know what love is in our life because of Christmas oc. Mbuo dauh dauh mienh baamh mienh, mbuo duqv hiuv hnamv naaic haaix nyungc. Gorngv mbuo mv maaih Christmas naaic mbuo mv hiuv duqv hnamv, okay? Mv hiuv duqv hnamv naaic haaix nyungc. Hnangv mbuo hnoi mbuo jiex mingh Christmas naaiv, yiem ndiev jiu-baang naaiv, mbuo mingh taux haaix nyungc, yie hnamv daaih mbuo mingh taux, mbuo duqv buatc hnamv jiex yiem norm hnoi. Mbuo mv hiuv nyei mienh, mbuo hiuv nyei mienh, ziex norm jiu-baang yiem ziex norm dorngx mbuo mv buatc jiex. Mbuo yiem ndiev muangx ninh mbuo faaux jiex ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo maaih hnamv, nyei hnyouv maaih njien-youh. Mbuo faaux jiex mingh baaux nzung mangc njiec ndiev buatc mienh zueiz jienv ndiev hmien, njiec njiec hmien njang gorx a'hneiv gorx, mbuo nyei hnyouv haiz kuh yiem gorx, maaih baengh orn gorx, jorm gorx, maaih hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo maengc gu'nyuoz. We celebrate Christmas because we are celebrating the birth of Jesus. Mbuo jiex Christmas naaiv, mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv naaiv, Mbuo zoux norm hnoi, mbuo maaih norm hnoi naaiv weic zuqc mbuo a'hneiv Ziouv Yesu. Mbuo a'hneiv ninh, mbuo celebrate ninh, mbuo jiex ninh nyei za'nyeic yiem naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic zuqc mbuo celebrate naaiv. Mbuo maaih present yiem mbuo nyei tree yaac weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Mbuo maaih mbuo hmuangv doic, mbuo domh mienh, mbuo fu'jueiv caux mbuo yiem fai, daaih nziaauc mbuo Christmas fai, yaac weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Ih zanc naaiv mbuo mangc naaiv lungh ndiev oc, mv gunv ninh mbuo nor deic-bung naaic mv zeiz sienx Yesu deic-bung. Beiv taux Janx-Taiv deic-bung naaic, ninh mbuo naaic benx gorngv Buddhist nyei deic-bung oc, buoqc zaangc Janx-Horngc Siangx nyei deic-bung. Mv baac Christmas norm hnoi, Janx-Horngc Siangx yaac celebrate Christmas nyei. Ninh mbuo yaac maaiz ของขวัญ daaih bun doic nyei. Yiem mingh dongh ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei, ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv ganh nyungc, mv baac ninh hiuv duqv norm hnoi naaiv longx, bun hnamv, bun hnamv. Present naaic hnamv, okay. Mbuo bun present mienh naaic, mbuo laaic gorngv mbuo bun haaix nyungc oc, guaix maaiz norm heh daaih bun mienh hnangv fai, maaiz norm deix gaang bun mienh hnangv fai. Yiem gorn jiex daaih hnamv, weic zuqc mbuo maaih hnamv, because we have love in our heart. Yiem mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei, in our heart, in our faith. Mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo hnamv dauh mienh, mbuo sai maaiz ga'naaiv daaih bun ninh mbuo. Hnangv Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex, ninh hnamv mbuo, ninh daaih bun Ziouv Yesu bun mbuo, bun mbuo mv zuqc leih ninh, mv zuqc ndoqc ninh, ninh yaac mv zuqc ndoqc mbuo. Ninh hnamv mbuo. So, zuqc hnyouv Christmas naaiv, Christmas mbuo maaih norm hnoi Ziouv Yesu ninh was God, Jesus was born to redeem us, mankind, okay? He just not just born, okay? Ninh se gorngv kungx daaih cuotv seix yiem naaiv, bueix jienv naaiv maaih zongh naaiv hnangv. Mv baac ninh oix cuotv seix, ninh oix njiec naaiv baamh gen, ninh oix maaiz mbuo nzuonx. Ninh oix tengx mbuo nzaaux sin. Dongh mbuo buonv-sin mbuo yiem naaiv baamh gen maaih camv nyungc la'fapv, wuom-baamh ndorngh, miev hnyouv mbuo, mbuo nyei sin la'hopv haic, mv cing-nzengc. Ninh oix njiec naaiv baamh gen daaih dorh ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux sin, nzaaux nzengc duqv nyungc-nyungc la'hopv nyei yiem mbuo sin naaiv. Mv gunv wuom-baamh ndorngh, gaengh biei hopv zuqc mbuo, ndiangx, la'fapv, nie-mbungh, tengx mbuo nzox mbuo m'nqorngv longc ninh nziaamv, tengx ninh mbuo nzaaux mbuo nyei sin longc ninh nziaamv, nzaaux nzengc mbuo sin cing-nzengc daaih, nzox nzengc mbuo m'nqorngv cing-nzengc daaih, bun mbuo cing-nzengc nyei ndaang nyei, bun mbuo haih duqv caux ninh juangc dorngx yiem. Adam and Eve have everything they needed in the Garden of Eden. They have enough food. They don't have to worry about food or clothing. They have no danger. They have eternal life to live forever. Don't have to worry about dying or where they have to go. But most important, they have communion with their God, our Lord Jesus Christ. Longx jiex oc. Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo duqv yiem jienv naaiv huingx gu'nyuoz, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc ninh mbuo oix longc nyei fai qiemx zuqc longc nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Ninh mbuo maaih lai-hnaangx, maaih ga'naaiv gaux nyanc, yaac mv zuqc gamh nziex haaix nyungc daaih ging borqc ninh mbuo. Ninh mbuo yaac mv zuqc gamh nziex ninh mbuo lingh wuonh mv hiuv duqv mingh haaix yiem haaix, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc daic, ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac gauh longx jiex, gauh jienv jiex, ninh mbuo duqv maaih mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, caux ninh mbuo yiem naaiv huingx, duqv buatc yaac duqv jiu tong caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Naaiv longx jiex. God has one restriction for Adam and Eve. They were not allowed to eat from the tree in the middle of the garden. Maaih yietc nyungc yietc joux waac, jienv nyei waac bun taux Aa^ndam caux Haawaa. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu mbuox ninh, hatc ninh mbuo, bun ninh mbuo oix muangx ninh joux waac. Meih mbuo cin-maanc maiv duqv nyanc norm biouv yiem naaiv huingx gu'nyuoz naaiv oc. Mbuo cin-maanc mv dungx nyanc oc. Mv baac ninh mbuo oix nyanc, weic zuqc ninh mbuo maaih hanc bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih waaic nyei bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo hnamv nyei oix duqv longx, gauh longx jiex. Ninh mbuo maaih nzengc nyei nyungc, okay, hnaangx yaac mv zuqc nzauh, haaix nyungc yaac mv zuqc nzauh, mv zuqc butv baengc, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, maaih nyanc maaih hopv, maaih njien-youh. Mv baac ninh mbuo hnangv nor maaih ndongc naaiv, yie zuqc maaih gauh longx jiex, gauh yaauc jiex. Liuz ninh mbuo mingh mv muangx waac, norm hoz mingh zorqv norm biouv nyanc. Nyanc liuz haaix nyungc? Nyanc liuz ninh mbuo leih Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv mun haaix nyungc aqv, hiuv duqv ndoqc haaix nyungc aqv, hiuv duqv nzauh haaix nyungc aqv, hiuv duqv kouv haaix nyungc aqv, hiuv duqv gorngv oix zuqc daic haaix nyungc aqv, hiuv duqv gorngv maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ndongc haaix nyei ndoqc, mbuo ndongc haaix nyei nzauh, mbuo ndongc haaix nyei maiv norm kaux. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Tin-Hungh bun mbuo yiem jienv naaiv huingx gu'nyuoz, yiem mbuo nyei life, huingx se mbuo nyei life naaiv, yiem baamh gen mbuo nyei maengc naaiv zoux mbuo nyei huingx aqv. Mbuo yaac maaih mv zungv ndiangx, maaih mv norm biouv nzueic nyei yiem jienv mbuo nza'hmien. Yaac maaih hanc cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo oix zorqv norm biouv nyanc, bun mbuo oix leih go Tin-Hungh, oix norm hoz mv muangx ninh. Mbuo nyei maengc mbuo maaih hmuangv-doic longx, mbuo nyei maengc mbuo maaih za'eix longx, mbuo nyei maengc mbuo maaih, mbuo mingh jiu-baang longx, mbuo nyei maengc longx, maaih nyanc maaih hopv longx, mv zuqc nzauh. Mv baac weic zuqc Saadaan gengh borqc mbuo nyei maengc, nzorng mbuo, mueic jieqv mbuo. Gorngv mbuox meih naaic nyei maengc naaic gorngv meih naaic longx haic aqv, meih zungv gauh duqv gauh longx jiex maah. Gorngv meih mingh zoux naaiv, mingh wuov, hnangv naaiv nor, zorqv norm biouv nyanc maah. Nduov mbuo mingh nyanc liuz norm biouv, mbuo nyei maengc ndortv nzengc, leih go Tin-Hungh, maengc waaic, maiv lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc maaih nzauh jienv yiem, mbuo nyei nqorngv-famv yaac haaix zanc nzauh jienv yiem, kouv jienv yiem hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo norm hoz, mbuo hnamv gorngv mbuo duqv, mbuo maaih, mbuo nyei nyiouh, mbuo maaih banh zeic longx. Haaix nyungc yie maaih yie mv qiemx zuqc haaix nyungc, yie gauh longc duqv oc. Mauv, mauv, mauv. Mbuo mv hnamv gorngv mbuo norm hoz mbuo zoux naaic mbuo mauv lorqc. Mbuo duqv, mbuo bun mbuo ganh nyei nyiouh. Mbuo mv, Tin-Hungh naaic yiem jienv mbuo mi'aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh caux mbuo, caux mbuo yiem oc. Tin-Hungh mbuo maaih haaix zanc maaih communion caux jienv Tin-Hungh naaic, buatc mv nangc important bun mbuo mi'aqv. Mbuo bungx ndortv naaic mingh. So this is how much God loved us, that He sent His Son to die for what we have supposed to have to die for. Ziouv Tin-Hungh ninh za'gengh ndongc naaiv hnamv mbuo. Mbuo horpc zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc daic, mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc kouv, horpc zuqc mun, horpc zuqc lingh wuonh haaix zanc yaac maiv lamh kaux. Aa, yie daic mingh, yie mingh yiem haaix orqc? Yie torqv saeng haaix orqc? Yie faaux lungh fai faaux njiec ndau fai? Mingh yiem ndau-kuotv fai yiem mbaengx-kuotv fai? Torqv saeng benx juv fai, benx nda'maauh fai, benx la'miu fai, benx nangc nzung fai, benx haaix nyungc oc? Nzauh gorngv nor, ninh buatc mbuo nzauh, buatc mbuo kouv, ninh dangh laamz njiec naaiv baamh gen buoqc jienv maaih zoux, bun mbuo mv zuqc daic, bun mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh, maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Christ died for us while we were still sinners. Ziouv Tin-Hungh ninh daaih njiec naaiv baamh gen, ninh dorh ninh nyei cing-nzengc nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux sin, nzaaux nzengc duqv nyei nyungc waaic nyei bun mbuo nyei yiem mbuo maengc naaiv. Mbuo ganh mingh mv norm hoz, buatc lungh duih mbiungc yaauc haaix, baamh ndorngh, baamh tiux, baamh ndorngh, sin la'hopv nzengc. Ninh dorh ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux mbuo buonv-sin nzengc. Dongh mbuo zuqc maaih zuiz, dongh mbuo la'hopv nyei ziangh hoc, nzengc mienh tengx mbuo nyei ziangh hoc, mienh oix caux mbuo nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo maiv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih banh zeic, mbuo maaih jaa-dingh longx, mbuo maaih hmuangv-doic longx, mbuo maaih zinh nyaanh camv, mbuo maaih mengh hoc, dongh norm hoc mienh daaih lorz mbuo, mienh daaih caux mbuo. Mv baac dongh mbuo ndortv naanc kouv nyei ziangh hoc, nzauh ziangh maiv lamh kaux ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh daaih tengx mbuo, maiv maaih dauh caux mbuo maaih benx doic, weic zuqc mbuo maiv mengh nyei mienh, maiv zinh nyaanh nyei mienh, maiv banh zeic mienh. Mv baac Ziouv Yesu ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh daaih dongh mbuo gengh la'hopv nyei yiem mbuo nyei maengc, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaiv ninh daaih daic weic mbuo. Ninh dorh ninh nziaamv tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei maengc, tengx mbuo. God wanted us to have everlasting life and not everlasting death in hell. Ziouv Tin-Hungh nyei mauv, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei mba'nziu, ninh nyei hnyouv, ninh oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv Aa^ndam caux Haawaa jiez gorn wuov, caux ninh yiem jienv norm huing wuov. Mv zuqc nzauh gorngv yie maaih nyanc fai maiv nyanc. Mv zuqc nzauh gorngv yie ih hnoi yie butv baengc fai mv butv baengc. Mv zuqc nzauh gorngv ih hnoi yie zuqc daic fai mv zuqc daic, yie mingh haaix yie maiv yie daic mingh yie hnangv nor zoux aqv. Ninh oix bun mbuo mv zuqc nzauh naaiv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo yie maaih nyanc maaih hopv, mbuo maaih njien-youh, mbuo buonv-sin mv zuqc mun, mv zuqc mau, mv zuqc kouv. Ninh mv oix bun mbuo oix zuqc daic yiem Bueix jienv ga'ndiev oc, la'kuotv. Se dangh ninh njiec naaiv baamh gen, ninh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh bun mbuo duqv benx ninh nyei. Ninh oix mbuo zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo, tengx mbuo nzaaux sin. Jesus was born for the purpose of saving mankind from their sin. Christmas naaiv, Ziouv Yesu cuotv seix daaih naaiv, gorngv bun mbuo celebrate Christmas hnangv oc. Mv baac mbuo buatc taux Ziouv Yesu Christmas naaiv ninh cuotv seix naaiv baamh gen, ninh oix njoux mbuo dauh dauh baamh mienh. Naaiv se ninh mauv number one thing ninh njiec naaiv baamh gen. Ninh oix njoux mbuo, ninh oix njoux mbuo dauh dauh. Ninh buatc mbuo leih ninh go lauh haic. Ninh yaac ndoqc mbuo lauh haic. Weic zuqc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh zeiv-fun. Ninh seix mbuo daaih. Ninh buatc mbuo leih ninh lauh haic, ninh ndoqc mbuo. Hnangv mbuo fu'jueiv leih mbuo lauh, mbuo fu'jueiv doqc sou hlo daaih mbuo dorh ninh mbuo 8 hnyangx mingh preschool, kindergarten, elementary oc, zouv. Eighth grade zouv mbuo hemv caux nor celebrate. Mbuo gorngv mbuo hnangv loz mbuo zungv maaih 4 more year hnangv nor zouv high school, mbuo zouv high school ninh mbuo mingh doqc college mi'aqv, mingh haaix ndau yaac mv hiuv. Maaih deix ninh gorngv nor mingh haaix nor university, mingh diex norm mungv go gau oc, mbuo zungv gorngv maiv holiday ziangh hoc, mbuo zungv mv duqv buatc ninh mbuo. Mbuo nyei, mbuo ndoqc ninh mbuo, mbuo zungv nauc duqv buangh buatc ninh mbuo. Ziouv Yesu ninh buatc mbuo leih ninh go, leih ninh go lauh aqv. Ninh hnamv mbuo, ninh zoux mbuo Tin-Hungh, ninh zoux mbuo Zaangc Diex, ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix mbuo nzuonx lorz ninh. Se daaih ninh njiec daaih, mv gunv mbuo ndongc haaix, ndongc haaix nyei la'hopv, la'houx ndongc haaix nyei huv, mbuo nyei sin ndongc haaix nyei zueiz, ninh njiec daaih ninh zorqv ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux ninh sin, bun mbuo nzengc nyei, cing-nzengc nyei, ndaang nyei, oix dorh jienv mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem ninh nyei Zaangc Diex nyei biauv. Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh ndongc naaiv nyei hnamv mbuo oc. The relation was broken between man and God when Adam and Eve sinned oc. Jesus was born to fix that relationship. Mbuo leih mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo leih ninh go mbuo zuqc daic. Mbuo mv maaih qangx duqv yietc liuz nyei siang-maengc. Mbuo mv maaih qangx gorngv mbuo haih ov njien-youh naaic haaix nyungc. Mbuo mv maaih qangx gorngv mbuo hiuv gorngv hnamv naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Dongh yiem Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo mv muangx waac ninh mbuo norm hoz. Ninh mbuo zorqv norm biouv nyanc zueiz bieqc ninh mbuo, bieqc ninh mbuo sin, bieqc ninh mbuo sienx fim, bieqc ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz mingh. Yiem naaic daaih mbuo se dangh oix zuqc nzauh. Yiem naaic daaih mbuo se dangh gorngv oix zuqc ov, yietc hnyangx dorng hnyangx dorng, mbuo zuqc dorh saeng-kuv norqc fai, yungh fai, ngongh fai, haaix nyungc fai, dorh mingh ziec Tin-Hungh maaiz mbuo nyei zuiz oc. Mv baac Ziouv Yesu ninh bueix jienv maaz zong liuz, cuotv seix bueix jienv maaz zong liuz, bun mbuo ninh njiec naaiv, ninh oix bun mbuo maaih norm relationship, bun mbuo aengx haih duqv caux mbuo Ziouv Tin-Hungh juangc dorngx yiem, bun mbuo haih duqv caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aengx haih jiu tong doic, maaih relationship daaih oc. Jesus need to come to earth oc, and give birth to Christmas, for our sin to be forgiven and become righteous before God. Ziouv Yesu ninh oix zuqc laamz njiec naaiv baamh gen, oix zuqc bueix jienv maaz zong, oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax, oix zuqc longc nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux sin cing-nzengc daaih. Mbuo nyei zuiz se haih guangc nzengc. Ninh nyei nziaamv tengx mbuo nzaaux sin, ziec liuz mbuo nyei zuiz, daic liuz nzaangc jaax, mbuo se dangh mv zuqc gorngv oix zuqc mingh dorh saeng-kuv, dorh norqc, dorh yungz, dorh ngongh, dorh dungz, oix zuqc mingh daix ziec bun Tin-Hungh, mbuo mv zuqc mi'aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv oc, cing-nzengc jiex, maaih qaqv jiex, henv jiex nyei nziaamv, tengx mbuo nzaaux nzengc mi'aqv. Mbuo mv qiemx zuqc hnyouv. Mbuo norm Christmas, mbuo mbenc ziangx zuov jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, yiem mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix, zoux bun mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei mau, sometimes problem, circumstances come into your life unexpected. But expect one thing, Christmas. Expect one thing, Jesus. Ninh cuotv seix yiem mbuo nyei maengc. If you have a problem, declare God's name. In the name of Jesus. Christmas will be born on this problem. Meih maaih baengc, nziaamv-gaamh, ปัญหา. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, Ziouv aac, yie buangh zuqc norm ปัญหา oc. Yie bun Christmas meih cuotv seix yiem norm ปัญหา. Meih cuotv seix yiem norm ปัญหา nyei ปัญหา meih tengx yie mbenc nzengc. Mbuo zuqc mbenc ziangx zuov jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv, zoux mbuo nyei foundation, zoux mbuo ndiangx-gorn ndiangx-nzungh, zoux mbuo nyei biauv nyei post. Mbuo samx wuonv, mbuo mv haih bun daaih zoux mbuo nyei foundation nyei mbuo nyei maengc dongh Ziouv Yesu nduqc dauh. Mbuo zuqc mbenc ziangx zuov jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mbenc ziangx zuov jienv Christmas cuotv seix yiem mbuo nyei maengc, in our family. No matter what, mbuo haiz mbuo nyei problem camv haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz nzauh haic yiem mbuo nyei maengc, bun Christmas cuotv seix yiem nzauh nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc mbuo bueix mv njormh hnamv camv, mbuo bun Christmas cuotv seix mbuo bueix mv njormh hnamv camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ov, mbuo oix zoux za'eix, oix zoux nyungc, mbuo bun Christmas cuotv seix yiem mbuo za'eix. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Nyungc-nyungc fai Ziouv Tin-Hungh cuotv seix mbuo jiez gorn zoux nyungc, mbuo zuqc duqv, mbuo zuqc maaih fuqv, weic zuqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei oc.